Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Theheli de ehón beci beci gúm dóijje. Toi onora beggún só. Toi omottú dóijjil de, yián loi bazai dóijje diriya. Zura gottú goriya. Thík asé, siriya dar goi uniya. Toi bái ókkol só, e theheli furi zagón lageriya. Hálot elli eriya. Beci zolor uniya. Indi asé beci dóijje. Kiyá dar uddí siriya. Hon hálot hoi no fari bái ókkol, añára dua goijjó hás gorí, theheli maincólla. Toi onora toi enne zodi taratari beggún ekka dua goró, zate faní gere ni fai hono omottor nan. Toi omottú igun beci dhoóñr óil, hás gorí Allah rahám goijjé, faní gere ni fai dibo. Toi ei óile faní gere ekka laibolla onora beci cesta goró. Onora zone hoile siri zargoi ni. Beci siri zargoi. Duwa duwa re un beg sune beggún elli diye. Ó bái, só sai, kemera hálot toile hóraf. Añáre dekón, só beggún só. Ín gom asé de gór, ín nai, ín hoile de hene ne puri dira, sai bone de hene eriya. Onora só taratari. Sira der guni. Dekó to onora. Beggún share mari de taratari, beggún fottí guri hur guri share mari de, beggún fóñso. Assalamu alaikum. Te onora gór hobam hoijje, hodim hoijje, hoile hoijje, ín loi aijja onora modde házir óiyum. See you next time. Toile dure lagi. Assalamu alaikum.